sotto podot solibette, sottor hodani, Buddhor hodani judi hode oi, tale sigun judi tumi sotto hodagan honei, tara judi chittobore poriborton guri paron, tahole tara manjore duk no dibe, manjore nidon no guribak. Te senottun ek bakko oyede Mar ebong Buddho. Tahole ami Mar hene sinibo? Mar do idu amar bekkune jei sinibong, bekkun jei no sinibong, bekkune jei oggen obong, bekkune jei geni obong, iyen jodi ami sinte guri de oi, ami jara otit jonmo jonmantore dan sil bhabona age ba guri ecche, bortomane chesta guri, te sotto Bonobhante hoda ekkan hodo, otiter parami, nijer prochesta, Sotguru upodes, jattun thebo, je pebo, tattun nahi parami age. Otiter parami nei, Sotgurur upodes te no mane, Sotguru upodes te pebatte no sai, ebong te sot obatte chestayo no gore. Ei sibe nahi se manuccho, bhikkhu ok, sramon ok, giri ok, grihini ok, gabucche ok, gaburi ok, tattun parami nei hijebe Buddho akkaito gocche. Te Buddho akkaito goranar phole sibe hoide mittha dristi, bile ogyan. Te senotte Buddho hotte, Buddho hotte gyani, tahole Buddho hotte gyani, ami jodi sottikar Buddhore jodi ami gyan gurinei sroddha guri, gyan gurinei bichchej guri, gyan gurinei asroy grohon guri, gyan gurinei tar upodesh ami rokkona bekkon guri ba achoron guri, tahole ami siyan obossoi amar jibonot siyan suk sara hono duk nei. Jemon Sotto Bonobhante te Buddhore bichchej gocche, dhormore bichchej gocche, songhore bichchej gocche, te achoron gocche, ebong te gyan gurinei achoron gocche ene ikku te lokottoro uttirno oi pacche. Sotto Srabok Buddho Bonobhante hisabe Arjo Purush te jogodot abirbuto orohot hisabe te lab gocche gyanan. Tahole ami hono sedokke guri dhormo guribo, gyan guri jodi ami dhormo guri, tahole ami joy obo. Ogyan guri jodi dhormo gore, tahole se porajoy obo.